Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Aku datai merindang kita becherita ke kita ngambi bisi ke dinga lebuh kita ke ka diau-diau tau ka jenuh ninuk kediri. Nyadi ngambi kena entu mayuh enda muai peluang ke kena aku becherita kita pan nyau enda sabar mega nganti cherita ke dikenatai ka aku nemu aku laban kebuah aku nemu. Aa selalu enda aku ninga komen ke bisi nanya cherita Jabong tu. Bisi enda ga pengerindu ngagai cherita tu. Aku ngasai ke empu amat rindu aku ninga cherita Jabong tu deh. Uhh nyadi penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 17 cherita tu leka ka aku naka bala sida ba rumah Bunan dia. Benung tusah endar ati sida iya rumah udah ditunu munsuh. Nyadi tuai rumah Bunan tu. Orang ke endang sigi ketulang iya taja pa nya ukai asal sida dia ukai anak iya tang iya nya chukup manah jabong deh ngampal lalu diau ba iya dia nama nama pengawa taja pa jabong enda nunjuk penegal enggau pengering diri tang jabong seruran nyaup iya belama. Enda entu ngelak ke iya. Enda meh jabong nya ke berupai tegal kering peda sida serumah enda menemu. Kenu ko nya nyadi sayau amat iya ke jabong kumbai mati laban munsuh laban rumah sida tunu munsuh. Sida ke sempat ngelari kediri idup meh. Nyadi iya ke salah pengerari angka bisi sida iya dipelaba ke enda ke tu terang enda padah ku orang aku enggai nyadi nyebut bisi enggau nadai. Tang angka bisi laban munsuh bisi ngalah ke ari sepiak sida ke lari Puting Bengkulu kenu ko. Kira idup magang orang Puting Bengkulu. Ke Puting Bengkili mah ke penatai munsuh nya kena temu. Angka bisi mati. Tang nadai dipadah ke ditu tu dangka ke aku aja. Nyadi udah meh tuai rumah Bunan nya. Meda u jabong meh nya pia deh ko iya. Orang ke betarit-tarit ke utai dipeda iya enda nemu betarit ke nama nya ari jauh. Iya perlu belanda. Iya meh nya pia deh ko. Tetap belanda meh kin ngagai jabong. Amat endar jabong meh nya tadi deh. Iya perlu merap jabong. Nasib jabong tu enda tekenyit neh. Angka jabong ngelila ke iya ke belanda. Meda jabong da pelaba ke iya ke belanda tadi. Laban jabong tu udah nadai bepantap agi deh. Ya. Apu igat. Nasib mede tu agi idup, nasib mede tu enda mati laban munsuh. Pia deh ko. Ya. Nya sapa ke munuh munsuh ke ngemayuh nya ke rebah dia betegaring aja nya. Pia deh ko. Bunan tuai rumah nanya jabong tadi. Jabong enda nyaut iya. Temu berati ke bala sida iya ke. Entudi iya belanda kiya tadi deh entudi tuai rumah Bundan. Peda bisi magang sida ke dulu bini iya bini tuai rumah Bundan bisi anak tuai rumah Bundan nya pen bisi meh dep peda iya. Kenu ko enggau kiya ngan ngumba nal engka nya takut nganti benua ke belalai meh nya laban bala nyukia magang. Tak enggau kiya. Naka pengaga meh meda jabung nya ke agi bisi dia. Kenu ko nya, jabung enda nyaut. Sida iya pisit ne nya tang jabung enda munyi. Kenu ko nya, nyadi maya nya nyu duduk magang sida iya beratika pemayuh bangkai munsuh udah ditugungka jabung tadi. Kenu ko nyadi jabung pen lalu madah sida eh tetak pala nya dia mayuh nya tepeda aku. Pia deh ku jabung enti nya enda deh tetak kita debuai aku kai magang nya. Enggau bebangkai nya. Tang enti kita ka nguna pala ka nyalai pala ngambi kediri. Pia deh ko. Jabong bejako. Jabong baka kena beguna ke pala. Nguma endar Jabong tu. Nemu nya minta puji sida iya. Nemu nya sigi jako iya munyi nya. Kenu ko tuai rumah Bunan lalu bejako, Bah, lapa kita deh. Tetak meh pala nya ngambi kediri bujik rumah kitai udah angus laban munsuh. Tu bejera iya. Pala iya ke salai kitai au rumah kitai udah angus. Nadai ngawa ila berumah baru ga. Amat meh kitai tu bisi bulih pala munsuh. Pia deh ko tuai rumah Bunan. Nyadi. Jabong ngelila ke sida iya. Meda laban sida ke entak pala nya. Kenu ko nyo tetak ta berebut sida iya. Nya laban angka munsuh ke enda entu mayuh kini. Berebut ke sida iya enda Jabong tadi ndai lapa dik digat. Te enda betetak enggau pala enggau orang. Enggai ngambi ungkup diri pia ngambi bisi dipeda orang dudi hari pama ne bisi dipadah ke tu dengah dik tu dengah aku pia deh ko. Eh enda aku ngambi nya aya pia deh ko Jabong ambi kita meh. Apu nyu pisit nanya digat sapa ke ngelaban munsuh tu ditu deh. Nadai aku ngelala orang nya sida nya. Udah munsuh tu ambih sida ngeradi kediri, aku utai belalai semak tu ngelila ke iya. Ka rari meh aku meda orang nya ke datai tang takut ke dipeda sida enggai ke digagai sida iya. Nyadi tak ngelalai kediri ditu meh aku sampai munsuh nyau ambih. Beli ga bala orang ke ngelaban munsuh nya. Udah munsuh tembu sida enda mai pala lalu mulai kediri magang-magang. Neh. Nya baru aku ngumpul tu ditu nugung ke iya. Ngaih ke nya but. Angka kitai bisi runding ka nunu ka muai nyamai nya ku nugung ke iya peda kita. Pia deh ku Jabong. Nai. Pia iya amat benasib mendih ka. Parai enti deh te peda orang mati deh laban sida nya. Enda sida nemu deh ke munsuh tauka ukai. Pia deh ko. Kira benasib kitai tu. Rumah aja ke angus. Ba iya nya rumah ulih gaga. Pia deh ko. Tuai rumah Bundan nya meh ko ku aya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita nadai sida tu enda nemu Jabong ke bepantap enggau orang nya tadi. Nyadi bala ke enggau Jabong tinduk ba ruai tadi beli endar ga. Meda sida nya Jabong mansang kin kediri aja deh. Sida ida bai Jabong enggai neh. Kati ko enda nemu enda tingat ke nya. Amat beli. Enti aku ingat aku, sida tu enda angkat debai antu kini. Kebuah nya utai nya tau nyadi baka nya. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya gumpul meh pala nya bangkai buai magang nya. Mujur sida sida tu tadi deh nadai ga tu sebut ke bisi mati tau ke nadai mati sida iya. Nyadi kenu ko tuai rumah Bundan lalu enda entu betangguh enda laban ke udah bisi pala nya. Iya pen ngemai sida iya ngaga dampa endur diau enggai nyadi nadai nadai pendiau. Kitai ke laki tu ulih kati ku bini anak kitai orang ke tuai nadai endur diau enggai nyadi enda begaga ke dampa. Pia deh ko tuai rumah Bunan au bayak ke manah bayak ke enda. Pia deh ko nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Sida tu nadai entu betangguh. Nadai takah-takah lama. Nadai begaga begiga ke paung burung ka begaga ke dampa. Semina tuai rumah Bunan enggai ngemai sida iya ngentak ba endur ke udah nangus ke munsuh nya. Tang ngilah ari nya, mayuh tanah deh kelia nadai utai ke nangi. Nyadi pia mega enda jauh ari nya endang mayuh ramu deh. Purang bala sida purang lingkau macam meh macam kayu purang kitai nemu iya ke tau ke keramu. Ukai keramu kering ukai keramu ke endang sigi ramu ke nyadi utai ke kena kitai rumah kena basah meh nya uhh utai ke nya mayuh. Nyadi tiang pemun sida endang sigi beguna ke tiang ke besai laban nya ke ka dikena. Endur rumah endar menya ila digaga manah. Diatu gaga sementara aja pia deh ko. Nyadi sida iya betebang ke tebelian. Nyadi baka nya mega sida ke betebang ke tebelian. Laban kayu enda nemu nadai ne. Sida bela besaup lalu bela besan ke tebelian nya. Berat tebelian nya. Kenu ko maya sida ke besan ke tebelian sampai 4-5 iko ngangkat ke puting tebelian meh ke sepiak. Besaup nya ngesan sebatang tebelian. Nyadi pia mega sida iya ke ngesan tebelian ari puting sepiak enda sigi besaup ngangkat nya 4-5 iko. Nyadi nyau bisi ngelapan iko ngesan sebatang tebelian ke besai ke tiang pemun sida. Kenu ko nyadi kitai nemu jalai kelia endo utai ke ditengah orang ukai nya nyamai. Diah endo besan ke tebelian agi ke nya umbah iya pemanyai debai bisi ngelapan iko sida. Nyadi jabung tu dek nemu tengah-tengah bisi mayuh nya ke mua mayuh nya ke belakang jabung tengah-tengah kenu ko entara sida ke lapan nya enggai nyadi dibagi endar. Kenu sida ngesan nya ngangkat ke nya ngagai endur laban nya enda jauh deh ke ka endur ngentak ke nya. Kenu ko tau bejalai meh sida iya udah ke nebang nya ngesan nya kia. Laban nya ke besai besaup nyadi iya ke mit nya kira menua iko meh besaup kia. Tu ke besai amat tiang pemun nya ka besaup ke tubuh mayuh. Kenu ko sida lalu besan ke nya tak mupuk sida bejalai. Ha tak empai entu datai ba endur ke patut endur ngengkah ke iya. Dia meh ke ari mua kenu ko cherita tak tekerinchil bisi menua iko tekerinchil engka bisi utai endur tepuruk iya ke ari mua. Tak berasai berat iya pama dua iko. Enda enggau usan nyu nyu nurun deh. Peda kenu ko lalu tetensam meh ke mua nya. Nyadi meh ke mua nya tetensam peda orang ke ari belakang nya nyu begantung ah. Empa pemerat iya orang ke ari belakang tadi nyu begantung laban ke mua nya nyu tetensam. Ooh nama deh nasib amat. Utai nya ke begantung ukai tak ukai terengkah utai nya deh. Iya kedua iko enti sema tebelian ke desan sida nya labuh iya kedua iko ba mua nya mati tinggang tebelian nya berat tebelian nya. Tang meh tebelian nya enda terengkah tang belunggik baka nya aja lalu nya lalu baka ke desan tubuh mayuh nya baru tang meh sida ke ba mua te udah nadai udah udah lepas magang. Orang ke ari belakang ke empat iko. Out kira tiga iko ari belakang ke begantung kenu ko laban jabung nya ke tengah-tengah tadi nya orang ke keempat iya deh kenu ko cherita nyu tepanggai ba tandan bau jabung siko aja orang ke ari belakang nyu begantung deh nyu begantung ke atas te ke empelunggik pia tang enda terengkah ulih tan ke jabung nya meh sida ke meda kenu ko nyu tekenyit sida ke ti. Empat iko ba mua nya tadi. Udah nadai ngelali nya agi takut eh enggai ke tinggang nya. Tang menya ulih tan ke jabung. Sida ketiga iko belakang nyu begantung lalu debai pajak ke jabung be bejalai kenu ko. Nya meh sida ke begantung tai nyu merjuak terjun ari nya deh. Nyu takut ke neh. Nama deh tau orang udah meda penegal jabung tu ke ngetan ke nya tadi. Enti nitih ke nadai utai ulih tan ke nya. Tang laban jabung ke endang amat tegal iya. Nadai empai ngasuh iya ketup bibir tepajak ke pejalai nuju ngagai ke nyuka datai ke nya. Endur ngengkah ke ba tengah-tengah dia nu tiang pemun ila. Sigi tanam ke dia ngambi kena jauh. Pia deh ko. Nya meh kenu ko cherita orang dia meda penegal jabung. Baru ayan memimit penegal tudah. Nyau tepelut leka mata sida. Tuai rumah Bundan kenu ko cherita tak enda pansut ke seleka jako. Tembu berati ke penegal jabung ke ngesan tebelian nya siti. Telanjung jabung ngagai endur ke patut udah nya jabung nikal baru. Bah lapa kita deka ngelila ke baka ke ngelila orang ke bisi pengerami nyabung pia ku jabung. Aram kitai ngangkut nya nyamai ke nya udah. Kasih ke bala ke nadai endur diau tu pia ku jabung. Nyadi meda baka nya, nya baru sida iya angkat enggau bambi keramu baru. Kenu ko udah ambih ramu da dambi sida kia macham meh dangkut sida sehari hari nya ukai te semina ramu besai ramu mit kira chukup meh kenu ngaga rumah. Kelia tu nadai pekala wayang ah. Sigi betanchang iya ke betarit kuie betarit kuie kenu ke iya ke bepasak tebelian ngaga utai kena masak tebelian eh. Begaga ke nya meh macham meh ukai masak nya. Nya meh kena orang kelia tu ukai bisi paku nadai. Udah nya tanchang. Nyadi nama deh sida utai nya udah bisi magang hari siti baru sida iya ka berengkah begaga ke rumah. Enda lama sida iya kenu ko laban amat ta baka ke nanjang utai ngapa ne. Sida betanjang ke besuit gaga ke suit macam nya utai nyu enda berasai de kereja sida iya nya udah tembu baru pansut mimit penegal jabong ditu. Kenu ko nyadi udah tembu rangkal atas ngaga rangkal atap iya udah nya baru sida iya bekira begiga ke mulung. Kenu ko Nyadi tuai rumah Bunan enda ibuh ngiga ke bukai kitai mulung ke atap. Pia deh ko tuai rumah Bunan. Nya ba kebun aku dia chukup mayuh. Nyadi dia ambi kitai ngambi ke enda kiruh. Nyadi iya ke bambi kaul bambi kaul ga pia deh ko tuai rumah Bunan ngambi ke lalu dibelah lalu digaga ke engkawan. Nadai bangat lama kitai bela besaup deh. Pama siku ulih nusuk menua puluh engkawan sehari tu pegila 20 engkawan lusa tau sanggit ke. Pia deh ko tuai rumah Bundan ukai nya ngira ke besai rumah endo orang agi kelia enda nyengala ke besai rumah deh. Nya. Kenu ko nama deh sida iya lalu mansang ngagai mulung. Tuai rumah Bundan. Nyadi iya ke mansang bambi ke aul bambi ke aul ke ke engkawan atap sida. Nyadi kenu ko cherita sida lalu madah ke ni pun mulung ke patut tebang. Inya meh ke mayuh daun nya. Pia deh ko Tuai rumah Bundan. Tak anang ngenyadi ke iya enda baka ke nadai nya dia. Manah tu nyadi enti bisi peluang agi. Udah tembu tu lalu peringga kitai tu udah ila tebang aja nya. Pia deh ko Tuan Rumah Bundan lama udah tinggi deh mulung nya. Udah tau deh peringga nya. Nyadi anang ngambi iya ke baruh ke memit nya pia deh ko iya. Anang nyadi. Amat tak tebang sida iya kenu ko mulung nya. Ooh udah sida nebang nya nyeh. Laba aku ngempat lima pun tu. Angka chukup iya. Sema enda chukup enda meh mayuh. Pia deh ko Tuai Rumah Pundan. Dia meh sida lalu netak engka ni ke chukup kenu ko enda deh tetak nama tu ambi sida sedan sedan meh mulung nya orang bukai nya. Tang uhh jabung kenu ko sekali tu tak disimpung iya ba gerempung endur dan mulung nya. Chukup maya nya kenu ko. Tertarit iya ngagai endur sida ka berumah. Nya baru sida iya tekenyit meda ulah jabung sekali tu. Nya nyau depeda amat pengering iya. Apu pia deh ko antu mensia tu. Nasib amat kitai nadai penemu jai nadai ati enda manah enggau iya tu lebuh maya ke datai kitu. Pia deh ko sida ke dia. Au enti kitai tak bisi runding jai. Tembu kitai ditu laban ukai mensia. Jabung tu. Tu sigi bisi nasib tuai rumah Bunan tu. Laban iya ke ngibun nya sigi ditulung iya tu ila. Tang kitai nemu enti antu ukai nya ulih lama begulai enggau kitai deh. Pia deh ko. Tang nadai ngawa ga enti nulung tuai rumah Bunan udah nasib iya meh nya. Pia deh ko sida ke bukai. Kumbai antu. Ukai nya baka nya antu. Nyadi kenu ko cherita Jabong datai ba endur sida ke udah bisi rangkang rumah ne din baru iya ngerinding dan nya. Kenu ko nya. Nyadi orang ke ngambi engkawan atap ngambi aul pedatai sida mupuk ngaga nya. Nyadi amat enda lama kira tiga empat hari utai nya lalu sanggit lalu temu. Kunsi deh. Kereja kunsi. Nyadi temu nya tadi kenu ko cherita tu. Dia meh Bundan tu tadi. Tak empega, empelah deh. Nemu kita utai ke empelah, utai ke empega. Nyadi betugung kitu kitai. Tu rumah kitai udah temu. Ba ruai aku ditu dulu. Pia deh ko tuai rumah Bundan. Ii. Enda ibuh deka ngau ke dek kia, kia meh kami. Pia ku orang bukai. Ayah enggai enda ngangau ga ngambi ke bela ninga utai ke sebut aku. Pia deh ko. Tuai Rumah Bundan. Nyadi kenu ko cherita, Jabong tak diau diri ninga aya iya, aya iya menya. Iya ga endul iya diau tengangau ku orang kiya. Nyadi datai magam sida kiya gaga da rumah baru tembu agi au agi gadung daun atap sida nya deh. Jampat sida tu ngereja utai. Nyadi kitai bela meda pengawa ke digaga kitai taja pa rumah kitai baru udah dangus ke munsuh. Nyadi tu kitai berumah enda kala ngelaju tu. Ngelama tu kitai ke meda kitai ke ngaga rumah kitai iya ke dulu ke tunu munsuh nya. Dipelaba ke angka jai ari tu ah. Lama amat enu kitai nembo ke ngaga nya. Nyadi tu tau berasai nyamai sekali tu. Aku berasai gaga amat ati. Nyadi bisi enda utai ka disebut aku. Kena aku malas pengaga ati aku tu. Ngambi kita ke bela nemu. Pia deh ko Tuai Rumah Bundan. Nai nama utai deh. Nama bantai ke dia meh nama utai ke bisi. Iya nama utai ke bisi deh. Pia deh ko. Semina jaku ko ja mengai enda kenatai ngagai kita. Nadai kitai bela udah angus. Amat sida sama bela udah angus. Enti empai angus bisi mai tuak ke dibantai ke dia. Tu nama nadai. Utai ke ka sebut ku tu beketu ko iya. Nyadi kita ga meda Igat Jabong tu. Lama ga udah enggau aku ditu enggau kami sebilik. Tang aku empai bisi mansut ke penemu beketu ngelama tu. Nyadi ngambi ke kita bela nemu. Ngambi ke igat jabong nya empu nemu au enti iya ka tak debai aku begulai ditu tak terus ditu meh nya deka disatup aku enggau endo misi nya. Pia deh ko nyadi kenu ku rita orang bukai kelia apo betul meh nya iya nadai kami tu mantah jaku dek munyi nya. Nya manah enti deh ulih nyatup ngambi ke bisi ngetan ke rumah kitai. Kitai ke meda ukai utai sengapa nya enti nya ulih enggau kitai ditu selama lama udah chukup manah. Pia deh ko sida ke bukai. Nah nya meh kebuah aku ka ngetan ke ditu ngasuh nya jadi ngundu misi nya sekali ngambi ke bisi enggau kitai ngetan ke menua tu. Au sema bisi orang bukai dudi hari pengila lusa ka ngachau kitai kitu. Nadai entu utai ke nangi ke tu udah dipeda penegal enggau pengering. Igat Jabong tu. Pia deh ko Tuai Rumah Bundan empai meda iya ngayau sida tu. Baru meda iya ke ngambi atap enggau ngesan tebelian nya aja. Nya empai meda tudah iya ke ngayau. Enti udah meda ngayau nya baru kita nemu kering. Nyadi kenu ko cherita sida lalu nanya Santi deh. Au Santi tu bini Tuai Rumah Bundan kenu ko. Iya lalu nanya Jabong, Bah Igat, ninga deh jaku aya deh nya tadi. Malu metu nanya nyebut utai beketu. Tang Igat deh nya ga udah mansut. Nyadi ari suba meh kandua tu sigi bisi runding ke bekenya kandua aya deh tu. Tang tu angka betul maya ku aya deh endur iya mansut ke nya. Tang tu baru bedau ninga saut ari deh tu Igat. Kati dek sanggup dek jadi enggau anak ke nuai nya misi. Pia dek ko Santi. Santi tu bini Bunan. Kenu ko cherita lama Jabong enda nyaut nya. Tak nyu ngulung insap Jabong tu. Jadi Jabong tu berunding iya. Baka ni enda besaut aku. Enti ku tenekang madah diri empu enggai, tuai rumah tu manah amat ga ngibun aku lebuh maya aku ke diau ditu. Saut aku ka lagi kada enda bini aku lanjut da menua din iya ke madah diri ka jadi enggau aku nya anak tudah payang. Agi nganti ke din. Tang enti nya udah pulai ngagai apai indai empu kira nadai ngawa. Pia deh ko runding tudah jabong enda saut empai nyaut berunding aja. Tang enti lanjut nya udah pulai kin. Debai aku pulai kin misi. Tentu bebunuh debai. Payang. Pia ga ko runding tadi. Panjai insap inya tarit iya nya. Kesuah ke apai panjai amat tan nadai nyamuk menua nya. Endur alai ngesuh ke asap insap nya tadi. Kenu ko endur iya ke berunding ni meda iya tak bedau nyaut. Dia meh orang lalu nanya iya. Bah baka ni ku dek unggal lalu bedau deh saut dek tanya aya tuai rumah tadi enggau bini iya. Pia deh ko sida iya meda jabong kena ti nyaut. Hah nyadi nyebut diri enda pulai kin kati ko apai enggau indai aku din deh. Pia ga ko runding jabong enggai nyadi aku enda pulai kin. Tu semina ngerari ke diri ari lanjut awak ke enda ulih nganti lalu mulai kediri ngagai apai indai empu. Pia deh ko nya, tu timpuh aku tu udah chukup. Pia deh ko Jabong berunding. Nya orang nya majak ngajak ngasuh Jabong nya nyaut. Hah pia deh ko Jabong. Nyadi ka penda nyaut tu gatal pala pia deh ko Jabong garuk iya pala. Kita ga ngasuh aku nyaut. Nyadi berat endar tu ba aku. Tu nyu baka buah ilang ilu dempa parai indai parai apai delua ke parai indai. Au aya au bala kaban bakih unggal enti sema saut aku tu tak enda ngenyamai ke ati kita lagi minta ampun amat aku. Angka tu bisi. Ngasuh kita pedih ati enda nyamai ba didinga kita anang sampai ati ke kita nyau ngelayak aku nya kebuah aku tu minta ampun agi berunding aku tu bekeni ka nyaut jaku nya nyamai aku terus terang enti aku enda terus terang temu kita dudi hari pegila lusa tau nyadi ke pemalu pemula aku disebut. Utai ke jaku ngagai kita. Nyadi beketo ke tu aya tuai rumah ibo nyebut diri enggai enda ga aku tu laban aku ngenang ke pemanah seduai kita sebilik kita tiga lebuh maya aku ke ngampal ka penda nyebut ngampal diau ba kita ditu. Manah enda kita ke begulai enggau aku ngibun aku. Pengelama aku udah ditu, nadai ga bisi ninga jaku kita sebana ke begulai enggau aku. Pia deh ko Jabong. Nyadi deh saut aku ka legi. Deh kira aku sebedau tu enti jaku seduai deh aya ibo nadai pansut munyi tu. Ka dambu kediri menyadi meh misi nya. Meda pemanah si iya. Pia deh ko. Eh, anang deh muai peluang nya unggal. Gi dudi hari pegila lusa. Gi orang indu meda giga, bini meda giga. Pia deh ko sida iya. Au, pedih enda ngiga indu ke ngemajik misi nya. Pia deh ko. Enda sida meda lanjut ke menua din. Tak indu tampun puji nya. Iya ke ka ke Jabong din. Semina Jabong aja empai mutus ati ketegal ari jaku Payang ke enggai menantu ke suba. Tu iya ka ngemedih ati Payang tu. Kenu ko nya nyadi udah nya baru iya bejaku baru. Au dinga manah meh tu aya unggal ibo. Nyadi penatai aku tu kitu munyi ku aku madah kita suba. Aku iya ke nyebut minta tulung, minta sah, minta saup kita. Nyadi nya kena aku ngambi kita ke ka nerima aku begulai enggau kita ditu. Kebendar iya aku tu enda bisi utai ke enggai nyadi daripada aku ba menua kami din. Nyadi iya nya balat enda nadai nadai bampu ampun iya nya ke bejako deh ba menua kami din aya payang. Pama utai enggai dep peda iya sigi lalu jamah lalu laban iya. Nyadi iya nya suba enggai amat meda aku tang nyau pengujung iya aku tedasuh jadi enggau anak iya. Pia deh ko Jabong. Nyadi bedau ko nyaut ka deh tang anak iya nyudah nitih ngagai bilik apai enggau indai aku kin ngagai kami kin. Nyadi maya nya suba nganti din neh nya kebuah aku tu ngerari kediri kitu. Laban timpuh aku suba madah kediri belelang tiga taun. Tu udah lebus timpuh tu. Enti nadai datai tiga taun endang anti aku pia ku aku. Enti iya nya udah pulai ngagai apai indai iya empu kira nadai ngawa. Tang enti nya empai pulai. Tusah enda aku nyaut jaku tu. Nyebut diri enda pulai kin ngan nyadi apai enggau indai aku agi bisi menua din. Pia deka Jabong. Oh, nadai ngira nya Igat. Pia deka Tuai Rumah Bundan. Au enti sema diu amat bisi bini din kapa enda bini dua ga deh. Pia deka Bundan ngemutal ke iya. Orang bukai ketawa magang perening pangan diri. Amat ka amat iya tu ke bemenantu ke Jabong pia deka. Jabong pun berunding meh. Tu enda munyi jaku payang suba nyu ka amat. Dasuh bini dua. Nyadi kenu ko. Enda ga aku tu nyebut ka bini dua pia ku Jabong tang enti bangat ka nyadi nemuai aku tu ngemai kita ngambi kita meda utai ke disebut ketua amat ngagai menua kami kin. Pia deh ko. Nyadi aku tu laban ke nangi kediri enggai belaya enggau payang. Nya kebuah aku tu nyung rari kediri nadai chara bukai kena aku nyeliahka ari nya. Pia deh ko. Ha? Nyadi kenu ko cherita. Boh, nadai ngawa nya Igat. Tak baik magang kitai kitu nemuai kin deh. Au sema. Bini deh nya suba udah mulai kediri kin. Nadai ngawa. Tak sema iya agi dia. Nya meh bini dua agi deh. Pia deh ko. Nyadi enti sema apai bini deh nya suba tak ngai meda tak jai teka nyamah nginsah deh. Mayuh kitai tu deh nama utai deka nangi. Sampal kitai tu. Ati deh anang takut ke iya deh. Pia deh ko. Sida tu empai meda pengering Jabong. Kenu ko cherita. Nya nyadi enti pia ko kita. Tak nitih aja meh aku tu. Pia deh ko Jabong. Nya tersaut Jabong enggai nyadi nyebut enggai pemanah. Tuai rumah Bundan enggau bini iya chukup manah. Sida serumah dia pan manah magang. Kenu ko nya nama deh tak disabung jadi dia meh. Nah tak nadai dintu bukai tak dipadah ke jadi dia. Udah meh nya Jabung jadi enggau Misi. Nyadi kenu ko cherita kira bisi menua tiga bulan menua tiga tarang seduai udah jadi Jabung lalu madah ke empu ngemai. Misi nya nemuai kin. Nyadi ninga apai enggau indai enti randau seduai nya. Lalu beruman, tuai rumah Bundan nesau sida serumah. Kenu ko, ngemai nitih ke jabung nemuai kin enggai ke nya dinsah payang. Pia deh ko. Nyadi jai baka nya panjung ke udah menantu, enggai memeda dinsah orang. Pia deh ko nya. Nyadi arap ke. Utai mujur meh datai din la. Arap ke payang iya enda ngembuan ati jai agi. Pia deh ku sida iya. Tang kitai enggai enda ngadang enggai enda besedia nitih kin. Nyadi kitai enda nemu engka iya amat nyuai bebunuh baik magang perengka kena bebunuh. Pia deh ko Bundan madah sida dia. Kenu ko nyadi jabong te nadai ngemai sida nya. Tang meda sida ke enggau jabong ai nyadi nulak nya titih ke aja. Sida ke ka enggau. Nyadi sida iya lalu enggau Jabong pulai nemuai ngagai apai enggau indai Jabong ke tinggal ba menua Rumah Lichong dia. Kenu ko nya, nyadi Jabong enda nemu nama utai ke nyadi ba rumah sida Kachung. Enda iya nemu rumah nya udah ambih, sida payang udah nadai agi semua. Nadai agi udah din. Enda nemu sida sida tu tadi laban empai pulai. Kenu ko nya nama deh sida iya mansang kin lalu bejalai sampal sida serumah nya. Tang enda ngemai rumah bukai sida serumah aja. Kengka bala ke nembiak deh bakih-bakih jabung sida engkayau sida lanyau sida mugi kenu ko cherita munggi baik magang-magang. Tau bala sida kanyan si enggau magang. Sida bejalai kin jam kitai penyau bejalai kitu. Nyadi peninga. Cherita Jabong ba tusun ke 18 leka ke ditu dulu au nyadi tusun ke 19 dinga kitai baru uhh pegila meh ngalih ke mak lemai baka tu lebuh pagi bisi pengawa. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Au bekeni meh sida tu ila enti udah meda pemayuh pala ke ulih Jabong din. Ila kitai ninga. Laban sida tu nadai nemu jabung tu kering. Semina ngesan utai aja udah bisi dipeda. Tang nya empai ambih. Nyadi arap kitai ninga tampung ka datai tusun ke 19.